Республикӑри строительство министерствипе ҫурт-йӗр патшалӑх службин ӗҫченӗсем коммуналлӑ пулӑшу тарифӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусене хуравларӗҫ. Аса илтеретпӗр, утӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче электроэнерги, ӑшӑ тата сивӗ шыв хакӗсем улшӑннӑ. Ку ыйту чылай ҫынна пӑшӑрхантарать. Саккунпа килӗшӳллӗн хаксем ҫулталӑкра пӗрре утӑ уйӑхӗнче улшӑнаҫҫӗ. Строительство министерстви аса илтернӗ тӑрӑх хваттер укҫине тӳлесе татас енӗпе йывӑрлӑхсем тӳсекенсене субсиди параҫҫӗ. Тӑкаксем ҫемье тупӑшӗнчен 22% ытла пулсан ҫак ҫӑмӑллӑхпа социаллӑ хӳтӗлев органӗсенче ҫыртарса усӑ курма май пур. 11 шӑнкӑравлакан йышӗнче ытларах капиталлӑ юсав хакӗсем, ӑшӑ тата сивӗ шыв мӗншӗн хаклӑ пулнине ыйтрӗҫ. Коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемпе ӗҫлекен пур ведомство специалисчӗсем те ыйтусене хуравларӗҫ. Уйӑхне мӗн чухлӗ тӳлесси коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерекен компани лартнӑ тарифсенчен тата ҫӑмӑллӑхсемпе тӑкакланӑ калӑпӑшран килет. Ҫакӑн пек телефон ҫыхӑнӑвӗ кӑҫал иккӗмӗш хут иртрӗ. Паян кам шӑнкӑравласа ӗлкӗреймен, ытти ведомствӑсем ирттерекен телефон ҫыхӑнӑвӗсенче ыйтса пӗлме май пур. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Куприна, Игорь Зверев.